Dek ribui rabah lapadi dicupak datuk tumangguang. Ko idui indak babudi duduk tagak kemari cangguang. Nan kuriak kendi nan merah sagu, nan bayak budi nan endah baso. Pisang ameh bau balaya pisang lidih di dalam peti, utang ameh dapet dibayar utang budi di bawah mati. Kalau dikaji, dianalisa, setidak-tidaknya ada ampe faktor nan menyamukan persepsi pandangan hidup sehingga Islam mendapat tampek di Minangkabau. Malah sesudah melalui proses pembauran, akhirnya hukum-hukum syarak diletakkan di posisi yang paling terhormat sebagai rujukan hukum adat. Itulah inyo pengakuan dan menyatakan syarak mengatur, adat memakai. Kemudian dituangkan dalam deklarasi alim ulama dan nenek mama di awal abad ke-8 Baleh yang terkenal dengan piagam Bukit Marapalam, yaitu adat bersandi syarak, syarak bersandi kitabullah. Semenjak saat itu, praktislah keberadaan adat bernaung di bawah Islam. Atau dapat disimpulkan bahwa roh Islam mutlak menguasai setiap nafas beradat balimbago. Sami'na wa ata'na. Sehingga kalaulah sentano Minangkabau sebuah negara, maka negaranya adalah negara Islam. Itu pasti. Misalnya pendengar. Adapun faktor pertama ialah visi nan samo antara adat dan agama dalam menilai hakikat azasi manusia, di mana keluhuran budi menjadi takaran diukuran. Dalam pandangan orang Minang, martabat manusia itu diukur dari tinggi rendahnya budi seseorang. Prestasi hanyalah menupang harkat, bukan penentu dari nilai sebuah pribadi. Orang kaya nan panyantun, orang cadiak nan bijaksana, orang bagak nan paibo, dan orang rancak nan paramah, itu disanjuang, dipuji-puji, dijujuang bagi mengkutu. Sebaliknya orang kaya nan nangkuah, orang cadiak nan khianat, orang bagak nan menggadang, dan orang rancak nan hongeh, dirandah, dilecehkan, disisiah, dipancia, dan banyak dikatakan orang mentiko. Tadanya ucapan sinis di palanta. Naknyo kayo selah surang, kami ndak ka meminta. Kok jadi kami ndak ka bertanya, kok bagak kami ndak ka mengadu, kok rancak kami ndak ka meniru. Coba pikir. Rusak binasonya masyarakat ulah dek nan kayo na duit surang. Sipaiknya sarakah lobo jetama. Apa na nampak diagonyo, keadilan diborongnya, kekuasaan na nyobali. Malah kalau perlu diupahkan membunuh orang. Asalai kandak buyah pinta balakuangan tabuak taragak lapeh, indak peduli orang kesensaro. Jadilah inyo koruptor manipulator. Asale pitih ke masua, ndak diagak halaju aram. Jadilah inyo rentenir jo lintah darat. Pendek inyo dunia nak inyo jinjang di tangan kida, dek tangan suok mangganggam mame. Itu orang nan tak babudi. Bapulo kalau basuh orang cadia indak babudi. Cadia itu paralu dalam hidup. Tapi yang sangat lebih paralu adalah orang yang cadia tahu je pandai. Cadia utaknya memikirkan, tahu menenggang hati orang dan pandai melalukan kebenaran. Tapi cadia saja indak menaruh tahu je pandai, namanya cadia buruan. Atau kok cadia inyo nak menjual, kok panjang nak melilik, tingginya nak maimpok. Si bingung mencilok sebateh parut nan sejangkah. Tapi mencilok yang mantu pena orang maliang dikentokan tua bisa hidup tujuh turunan negara nyujua tagak. Guru makan ke murid tagaruang-garuang ranggaeknya. Nenek mama mahalah kemanakan angku doktor mencakiak pasien hakim menjual undang-undang. Itu fenomena nan acuk basuh ulah de cadiak ndak babudi. Kadang-kadang adonan cadiak membuang kawan nan gapuak membuang lama. Awak sajalah nan cadia, inyo nan santiang, inyo nan hebat, orang lain pandia sebalik. Ada pulau cadia ndak bisa diturutkan. Bananya indak menahan bandi yang kok luruh, indak dimakan tiliak. Nyampang tibo di pangulu namanya kabo gadang tagak di pintu. Tibo di organisasi ketua bakato ciek. Tibo berkongsi namanya monopoli, koknya pemimpin diktator istilah orang. Pantang dikritik, tersinggung lebih bakanai. Dicacek tagang mariahnya, dipuji lapang juangnya, indak berpucuk ati anau. Itulah kalau krisis akhlak menimpa orang cadia. Kini orang baga indak berbudi. Bapak lo.
Karajonyo mahari menghantam tanah kailia menyerah mato kemudian basen siang langan salah bana di penju bule. Urang baga paralu ka jadi paga. Tapi kok baga indak babana sinan paga makan tinaman bak urang gilo baladiang. Mantang-mantang awak pandeka menyipak sepenuh kampung. Mantang-mantang berpisau tajam segalo nak nyorawi. Dek awak memacik pistol iduit menggadang menggarega undang-undang menuncuang badia hukumnya baju saragam. Beko, kok tampua indak bagatah lai giliran daun tak bamiang, bulu rogek kuku bakarek paruah nan tidak runciang lai di sinan utang babayaran. Budi, sekali lagi budi adalah kompresor bagi emosi di darah kurang bagak-bagak. Salero tunggang kena lama, batua, mato condong kena nelo, iyo. Itu sunatullah. Sifatnya manusiawi dan ruangnya universal. Awak elok baso ketujuh mulut manih kucindan murah pemenan mato orang nambanya. Alun sengiang orang lagalak tutuannya buluh perindu lenggoknya membawa rahmat. Itu orang rancak babu dialui. Tapi kok gagah banalah awak. Rawi elok ruman menggilo lenggoknya sepiriang sawah mantiaknya lahuradi. Tapi sombong lupa diri. Maka sabalah mato nak dipandang orang malengah so kita. Sebabnya tahu je rancaknya. Ba alang-alang lamah bingkai ko. Gilo mau kiau langit menari di awang-awang. Kawek tarantang di sembanyo pucuak karambia nak nyorau tasesu alam bakuliliang. Rusak rumah tangga urang dak lakunyo. Rando juga di masak kijok suami urang di jujainyo jadi cilaku di negari. Misalnya penanganan menghormati. Budi kata orang awak. Akhlak kece Arabnya moral etika bahasa barat toto kromo istilah Jawa. Adalah kadar nan menentukan tinggi rendahnya martabat seseorang. Itu nan dikatakan sebuah pantun ibarat. Dek ribui rabah lapadi dicupak datuk tumangguang. Ko iduit indak babudi duduk tagak kemari cangguang. Nan kuriak kendi nan merah sagu. Nan bayak budi nan endah baso. Pisang ameh bau balaya pisang lidih di dalam peti. Utang ameh dapat dibayar utang budi di bawah mati. Dan banyak pantun jua ibarat pepatah jepatiti misal jaumpamo nan meletakkan tarif di harago pribadi manusia. Itulah pandangan adat sepanjang peradaban Minangkabau.